Halo, selamat datang atau selamat berkunjung di channel Otodidak TV 04. Di kesempatan kali ini, saya akan mengupgrade memori laptop saya, yaitu Acer. Kebetulan hari ini memori pesanan saya di Allshop sudah sampai. Jadi si laptop Aspire F15 ini sudah tertanam 12 GB, yaitu sebelah 4 GB, sebelah lagi 8 GB. Nah, rencananya kita akan ganti, di upgrade menjadi 24, yaitu ini saya beli baru di 16 GB. Jadi yang kita pasang adalah 8 GB sama 16 GB, sehingga menjadi 24 GB ya. Sebelum kita lanjut, silakan dulu untuk subscribe channel Otodidak TV 04, tekan tombol loncengnya, klik like dan share ke teman-teman. Jangan lupa ya untuk komen di kolom komentar. Kita langsung saja proses penggantian atau upgrade RAM memori laptop. Yang perlu disiapkan yaitu adalah sebuah obeng kecil ya, untuk membuka baut-baut di laptop ini. Kita langsung saja ini pastikan ini dulu, ini laptop udah mati ya. Kita tutup, kemudian kita balikan si laptopnya. Ini laptop Acer ya, kita balikan seperti ini. Nah, posisi laptop harus terbalik begini ya, agar kita bisa membuka bautnya. Nah, si memori itu posisinya ada di sini nih. Yuk kita buka dulu. Berarti ini ada 3 baut yang kita buka, 1, 2, dan 3. Kita buka dulu yang baut pertamanya. Satu, kita simpan di sini. Jangan sampai hilang, bahaya kalau hilang nanti tidak kuat. Ini 2. Ini 3. Ini 3. Selanjutnya kita buka covernya. Nah, ini ada stek gitu ya. Nah, kunciannya. Nah, ini adalah dalamannya. Ini slot 1, ini slot 2. Yang akan kita ganti yang ini berarti nih. Kita slot ini kan ini 8 GB. Ini 8, ini 4. Kita mau ganti yang ini nih. Kita copot dulu. Nah, ini yang 4 GB. Kita akan ganti ke yang ada. Oke, kita buka. Gimana bukanya ini? Oh, di sini nih. Bisa memasangnya sepertinya nih begini. Oh, terbalik. Sepertinya begini nih cara pemasangannya. Oke, udah pas. Nah, sudah selesai proses upgrade-nya. Kita masukkan.
sangat mudah. Selanjutnya kita pasang kembali di sini. Ini caranya begini. Slotnya harus nah, laptop nyala. Kita cek memorinya DX XDX. Kita cek. Nah, sistemnya. Nah, memori sudah. Oke, memori sudah. Coba kita zoom. Oke. Setelah kita cek di sini. Performance. Ini sudah 24. Beginilah proses upgrade memori RAM pada laptop Acer khususnya. Caranya sangat mudah, cuma kita tinggal buka cover, terus masukkan dan ganti.